Wo, hello, welcome back to another video. Tunin Catwoman kiti film nom tah khat in sei kit u hite. A film hung kipat pat hin conference khat aumin, hichea chun beauty product khat hi launch bol dia ago uve. Beauty expert Laurel kiti nu chun a cream chungchang thu, a product chungchang thu ho chu explain abol e. Laurel toh hin hiche company neipa George kiti pa hi jicha ahi lhon e. George in mi chom khat hi brand ambassador a lhengin chule a product chungchang jong chu advertise bolsah ding ati. Laurel jong chu ajachat thouvin ahinla a product chu market a kikoi ding kon cha ahi jeh chun kho asapon thipchan in aum tan ahi. Hitichun chomkhat jouvin George jong chu a office a hin numei khat ahungin Patient kiti nu hiche movie a main character nu chu ahitai. Hiche beauty product koina ding design chu ahung vetsah e. Ahinla George chun a design chu adeipon, hijeh chun gangchel in athah hin semin nang jingle hin semin in. Iham tia jingle nahin sepdoh louva ahile, nanatohna kona nakipehdoh ding ahitai tin asei e. Patient in jong hinge boss, athah khat khucheng in hin sem nange tin hung kivailhah lhon tai. Hitichun ajingin Patient jong chu design thah ngaitonan aboilha jeng tai. Hiche pettah chun mengcha khat window a kon chun amun, ama jong agadah don agaven ahile achung langa chun mengcha khat ana o e. Ama jong kicha sasa in window a kon chun ahung doh in, banga mengcha o chu ahung ladoh e. Ahinla adinna AC chu ahin kichut pel in ama jong akikhai den in akitang lha dehdeh jeng e. Hiche pettah chun anoi langa konin Detective Tom kiti pa chun ahin mun suicide bol go ahisah in ama jong gangchel in building a chun ahung lhaidoh in ahuhdoh dingin ahung e. Patient akitah lhah toh Tom alhun chu agakitoh chen in anan in agahuhdoh e. Hitichun akihou akihou hou lhon in ahile Patient chun a boss pa koma thil submit ding chu ahin geldoh phat in Tom jong chu anodoh tho jengin ama jong a bag chu ahin kiman in ahung lhai jel tai. Akinona lam chun a wallet chu akitah lhah sah kit in Tom chun a wallet chu ala in a office mun a chun agache e. A office mun a chun sottah akihou lhon in amani jong ahung kihedoh lhon in chule dinner a dingin jong ahung kitemto lhon e. Chuin Tom jong chu apotdoh in Patient chun gangchel in design chu asem kit in hitichun asem chai chai chun assistant pa call le assistant pa chun nangma man gakisubmit tan tin ahin seipeh e. Hitichun ama jong a design chu akichoi in a submit ding a chun agache tan ahi. Asung langa chun scientist pa hin Laurel koma chun ithilsem u cream hi launch bol thei ahi naipoi. Ajeh chu hiche cream mangmang chu amai se deh ding ahi tin side effect lim ho chu aban vetsah soh kei e. Chuin hiche scientist pa chun hiche cream hi launch kibol thei naiponte tin asei tan ahi. Hitia thuguh asei u chu Patient chun guhthim in angai ngai in ahile akoma thil khat chu ahin kisuhlhuh in ahung poh lah jeng e. Khat hon jong thil gin ajah jah chun mi ni kihounau hi angai lheh ti ahet phat uvin tha dingin ahin hol tauve. Patient jong hitichun agadon jamjam jeng tan ahile ajo jo nan tunnel lentah khat agajam lut e. Laurel chun Patient umna chu CCTV a chun amu soh kei e. Chuin tunnel kot jouse chu kot akhah soh kei uvin twi chu along dimdim in Patient chu alha khum tauve. Patient chu tunnel sunga chun twi in ahin lhoh in pam langa chun ahin lhohdoh in ama jong athi paipai tai. Athilong chu vadung pam lang khat a twi in anotdoh in hiche jou chun mengcha tamtah ahung kikhom uvin. Chuin mengcha khat chu Patient chunga chun agakal in amuh toh amuh chu asuto in ama hainu hu chu alha khum in Patient chu asuhing kit in ahi. Patient jong chu ahung khahdoh le ahin dan ajat chom jep tan, gal langa kona thilham jong chu naicha chan aja in chule gal a kona vachaleng ho jong chu naicha chan amun ahi. Ama jong alung adong lheh jengin hitichun ahung kipatdoh kit in bunlhoh ma dehduh pum chun a in lam chu ahin jon kit tai. Hitichun ajingin aman jong a design chu akichoi kit in a boss pa koma chun aga submit tan ahile agei phat chun a boss pa chun a accept pi tapon anatohna a kon chun ahin pehdoh tah tan ahi. Ama jong lungna tah le lunghang tah chun ahung doh kit tan ahile aloipa Tom toh dinner a ana che ding ana haimil chu ahin geldoh kit e. Chuin aman jong coffee cup khat a chun sorry asun in coffee chu Tom chu apen ahi. Hitichun nomtah in phat amang khom lhon in chule basketball jong chu akichem lhon e. Patient chu mengcha tabang in gang jong agang lheh jengin chule akhut jong chu aman chet jengin a basketball tham ho chu vetnom um lheh jenge. Ajingin Patient chun ahinkho phal ngam louva ana huhdoh mengcha chu ahin mu kit e. Aman jong hiche mengchan angonga ki-o chu aladoh in ahongdoh in ahile asunga chun address akipen ahi. Ama jong hiche address a chun agache in aneinu chu agakimupi in ahile hiche mengcha chu mo mengcha hilouva mi khat hinkho lepeh thei mengcha power nei khat chu ahi chu ahin hedoh e. Chuin aman jong hiche mengcha hin kathi jouva hi eicho hing ahin chule power jong kanei hi ama jeh ahi ti chu ahin kihetchen tai. Chuin hiche mengcha neinu chun mask khat apen, power namanchah tengle ching thei in tin availhah e. Patient jong in a chun ahung kile in, aloinu toh chun phone a akihou lhonin, tomtah umchan ho chu asei lhonin, hitichun kho ahe lhon pon ahi. Chuin patient chun aloinun von ahin thot chu aladoh in, hiche chu akivonin, Tom kimupi dingin bike a accident hung lengdoh tan ahi. Ahinlah lamkim a hin sana kijohna khat dukan lentah khat ahin gucha hon sana chu ana gu uvin ahi. Ama jong agache in, sana gu sese chu akidelpi in, ban neichan ahin vosoh kei in, asana chu ahin kipoh e. Ajing jingkah ahung khahdoh le sana ho amu phat chun, dukan a hin dalha louva ahin kichoi chu, bolkhel kisa lheh jengin, akisih lheh jenge. Chuin khat chu akikoi in, adang sese chu bag a chun ahengtup chet in, sorry asun in, police station a chun adalhah e. Chuin ama jong aloinu koma chun agache tan ahile, hiche beauty cream chu aloinu koma chun amu in, ama jong hiche chu apai in, akisemna mun chun agache tai. Avon lhingset chu akivon in, mask jong kibu in, agalut tan ahile, asunga chun scientist pa chu athisa in agamudoh e. Hiche scientist pa chu product launch bol lou dinga ana sei pa chu ahi. Hiche pettah chun security pa chun patient chu ahung mudoh in, patient chun hiche scientist pa chu atha dan in angaito tai. Hiche jeh chun alarm chu ameh tan ahile, mi jouse chun thal chu ahin kichoidoh uvin, Catwoman that ding chun ahung lhaidoh uve. Ahinlah Catwoman chu baicha khen in inchung langa kon chun ahung jamdoh in, Laurel koma chun agache kit e. Ahinlah Laurel chun ajou jouvin lungthim in ahin bol kit in, hiche beauty cream chu aphalou hena sasa a launch abol got jeh uva chu scientist pu chu atha u ahi. Chule kei jong ambassador a kon in eikahlha tauve tin asei. Hitia ajou jou sei chu patient in jong atahsan lheh jenge. Chuin amaho chu red handed a matdoh ahi theina dingin plan asemkhom lhonin, Laurel chun kihoumatna dingin cell phone khat jong ape. Hitichun ajingin Tom jong office a atou pettah chun, patient chun coffee thei a sorry tia ajih chu ave in, chule jewellery hung kichunna sorry kijih toh chun avetkah in kilo asa lheh jenge. Hitia akisut dan a handwriting kibah jeh chun aman jong aloinu hi agingmo lheh jenge. Chuin aman jong aloinu chu agakimupi kit in, nomtah in phat amangkhom lhonin avah lele jeng lhon e. Janin aloinu a imut lhah phat chun aman jong aloinu glass hon khat chu evidence a dingin ala in akipoh tai. Chujouvin Laurel chun patient chu phone ahin bol in, gangchel in hung in ang hin evidence chu kamu tai tin ahin sei e. Patient jong avon ho chu akivon kit in gangchel in Laurel koma chun agache e. Laurel chun ajipa George chu ana that in mengcha khuh lih dan in ana bol e. Chuin Laurel chun patient koma chun asei in, hiche beauty cream chu aphat lou le side effect ho chu kahe nai, hijongle ken ka launch thotho ding ahi tin asei e. Chule kajipa natha jeh a jail a naum ding ahitai tin pistol khat chu alekhum in alarm chu ameh tan ahi. Apetpet chun guard hon jong ahin delkhum uvin Catwoman chu tha dingin adel lele jeng tauve. Hitichun Tom toh chun ahung kisuto kit lhonin aman jong Tom chu akidelpi in chomkhat jouvin ama jong ajamdoh paipai tan ahi. Chuin Tom jong chu lab a ache jel in glass a lip print toh chun amai achop khat a lip print chu alan ahile akibang chet jeng tai. Chuin aman jong aloinu patient chu aman in, Catwoman nahiam tin thudoh chu anei tan ahile khatnun jong athengtheng in ahin seipeh in, henge ahin ti e. Patient chun Tom koma George chu kei tha ahipoi tia iti asei vang chun Tom chun jail a akoi thotho in ahi. Hitichun janin mengcha ahung in ventilation a pat chun ahung kihelut in akoma chun ahung e. Chuin mengcha ban ahung kihelut thei ahile kei jong mengcha tobang kahin kakihehdoh thei ding ahi ti chu ahin kihet in, jail kot thih vanga kon chun ahung kihehdoh in Laurel umna lang chu ahin jon paipai e. Alangkhat a Laurel chun hiche beauty product chu launch ana bol got pettah chu ana hi. Patient jong agache in Laurel chu agakham in ahile anom pon ahi. Tom jong patient man dinga ahung le hitia akihouna hun chu ana japeh kit in, chule patient hi mona neilou ahi ti chu ahin hetdoh a, ahin tahsan kit ahitai. Hitichun patient toh Laurel chu akihoumo kheh hun phat chun ahung kidel tho jeng lhon tai. Hitia chomkhat akidel to jou hun chun Laurel chu building a kon in ahung kitang lha in, patient chun itia atuh vangin atuh jou tapon ahin lha in, hitichun noi langa chun matdan a chu in athi paipai tan ahi. Patient chun Tom lunggel chu ahethem in, avon akisut kit in jail a chun akihetsah kit e. Chule mi jouse chun Laurel hi Catwoman tha ahi tin asei uve. Ahivangin patient hi Catwoman ahi lam ahepouvin, hitichun a film jong hung kichai paipai kit tan ahi. Vo, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin sei in, aban video a kimu kit kah diuvin ana damsel cheh tauvin.